Evet arkadaşlar, şimdi bu dersimizde değişkenler konusunu işleyeceğiz. Önceki derste kaldığımız yerden açıkçası devam ediyor olacağım. Burada en son Golang temelleri diye bir klasör oluşturmuştuk ve bu klasörün altında bir main.go vardı. Şimdi ben burada bir dersleri toparlamak adına klasörleme yapacağım ve bunları GitHub üzerinden paylaşacağım için oralardan sizler de görebileceksiniz. Şu ilk ders diye bir klasör oluşturup ilk dersimizi buraya aktardım. Ardından da değişkenler diye bir klasör oluşturuyorum. Tabii bu dışarıda olsun. Şöyle. Değişkenlerin altına geliyorum. Bunu kapatıyorum artık. Değişkenler dersini işleyeceğimiz kısım main.go olarak bir Go dosyası oluşturmuş olduk. Şimdi buraya yine paketin adına main diyelim. Paketini nasıl isimlendirmek istersen nasıl isimlendirebilirsin ama bizim projemiz direkt buradan ayağa kalkacağı için main olarak isimlendiriyorum. Ardından function main, yani ilk çalışacak fonksiyon anlamına gelen fonksiyonumu oluşturuyorum. Ve önce burada birazcık açıkçası yorum satırları yazmak istiyorum. Kopyala yapıştırla beraber burada sizlerle yorum satırı yazmak açıkçası, yani o şekilde anlatmak daha işime gelirdi ama dinleyen kişi adına verimli olduğuna inanmıyorum. O yüzden yazarak ilerlemeyi tercih ediyorum ben arkadaşlar. Umarım sıkılmazsınız diyelim. Go'da değişken şöyle diyelim. Go'da değişken isimlendirme kuralları. Şimdi burada bir dizi kurallar yazacağım. Bu kuralların ardından da uygulamalarına geçeceğiz. Bir diyelim, değişken isimlerimiz harflerle yazılabilir. Yani bu harflerimiz A'dan Z'ye büyük diyelim. Çünkü ikisi de kullanılabilir. Ve A'dan Z'ye küçük olacak şekilde başlayabilir. Veya alt çizgi ile başlamalıdır diyebiliriz. Şimdi burada genel olarak camel case kullanılıyor. Birazdan yorum satırında ondan da belirtiriz ama e, genel kural anlamında bu şekilde diyebiliriz şu anki isimlendirmemize. E, Değişken isimler, harf, rakam, rakamdan kastımız şöyle 09'da yine belirtelim. E, Veya alt çizgi içerebilir. Yalnız bu alt çizgi içerebilir fakat boşluk içeremez. Onu da yazalım. Değişken isimleri boşluk içeremez. Bir boşluk verdiğimizde o değişken artık bölünmüş oluyor. Ve dolayısıyla bu artık bizim için bir değişken anlamını taşımamış oluyor. Yine burada şuna dikkat etmenizi istiyorum. Rakamları içerebilir dedik fakat rakamla başlayamaz. Bu genel bir kuraldır. Siz hatasını alırsınız değişken olarak tanımladığınız zaman. Bunu da yine belirtmiş olalım. Ee, değişken isimleri değişken isimleri ne diyelim? Burada büyük küçük harf. Büyük küçük harf harfi hatta duyarlıdır diyelim. Yani buna ne deniyor? Case sensitive. Siz değişkenlerinizi büyük harflerle de küçük harflerle de tanımlayabiliyorsunuz. Burada da bir detay var. Tabii ondan da yine bahsedeceğiz. 5 diyelim. Ee, Şöyle diyelim. Bundan bahsetmiş olalım. Büyük harflerle başlayan değişkenler, daha doğrusu değişken değil mi? Değişken isimleri diyelim. Çünkü hep öyle isimlendirdik. Değişken isimleri paket dışında paket dışından erişilebilir. Bu işleme ne diyoruz? Public. Diğer dillerden hatırlarsanız encapsulation konusu vardı. Kapsülleme yaparak hangi değişkenlere, hangi fonksiyonlara nereden erişilebilir, nereden erişilemez bunları bir kapsam olarak belirtiyorduk. Go'da ise bu birazcık çok kolaylaştırılmış durumda diye düşünüyorum ben açıkçası. Büyük harfle bir değişken tanımlıyorsak bu bir public'tir. Fakat işte yine yazalım. 6 diyelim. Küçük harfle başlayan değişken isimleri paket dışından erişilemez.
Buna da private olarak isimlendirelim. Konumuz geldiğinde bunlara detaylıca değineceğiz. Bugün değişkenler konusu olarak bakacağız ama bu konuya tabii ki özellikle değineceğiz. Go'da bu sefer böyle girelim. Go'da bazı anahtar kelimelerimiz var. Bu anahtar kelimeleri değişken isim olarak kullanamayız. Kullanılamaz. Peki bunlara birkaç tane örnek verelim. Var kelimesi, function kelimesi, func yazalım. Şimdi fonksiyon ismi if, else, return ya da işte package ya da import. Ben böyle birkaç tane örnek vermiş olayım. Bunları arkadaşlar değişken isimlerinde kullanamayız. Çünkü bunlar zaten mesela bakın function. Mesela bakın package olarak yazıyor. Bunları biz değişkenler değer verirsek bunlar bizim temel olarak aldığımız kodun içerisinde Go'nun kendi değerleme sürecinde kullandığı değişkenler daha doğrusu değerler olduğu için bunları kullanamıyoruz. Camel case'den bahsetmiştik. Onu söyleyelim. Genel olarak arkadaşlar Go topluluğu bazı kurallarda birazcık ben açıkçası sert olduğunu, daha doğrusu daha belirgin olduğunu düşünüyorum. O yüzden de Go'da genel olarak camel case kullanılıyor. Camel case demek şu yazım biçiminden bahsediyorum. Snake case de kullanılıyor diyebiliriz. Ama snake case'i açıkçası o kadar da çok yoğun bir şekilde kullanıldığını söyleyemem. Yine kullanılır diyelim. Ama Go topluluğu ya da bizim daha çok görüştüğümüz topluluklar Camel Case de tam doğru yazalım da şöyle. C'si küçük olacak çünkü. Camel Case daha çok tercih edilir. Kesin bir dil konuşmayalım yine de. Bundan bahsedelim. Sabitlere geçelim. Sabitlerde genellikle Pascal case kullanılıyor. Pascal case'inde baş harfi de büyük. İkinci her bir kelimeye geçtikçe baş harfleri büyük olarak kullanılıyor. Buna da bir örnek verelim. İşte max value gibi birazdan değişkenini oluştururuz. Bazen de sabitlerde yine arkadaşlar. Bunu diğer dillerde de çokça görmüşsünüzdür. All caps dediğimiz şöyle. Bütün harfler büyük ama her bir kelimenin arasında alt tire ile yer alan şekilde de sabit değişkenlerini görebilirsiniz. Bu da oldukça fazla kullanılıyor. Bunlar kullanım şekilleri. Bir de bir tane ana bir kuralımız olacak. Go'da belki diğer dillerden geçince bunu daha da çok fazla yazanları gördüğünüzde göreceksiniz. Kısa ve anlamlı isimler tercih edilmelidir. Yani sizin için anlamlı olacak diye upuzun bir kelimenin yazılması pek de güzel karşılanmıyor diyebilirim arkadaşlar. O yüzden mümkün olduğunca kısa kelimeler tercih edeceğiz ve değişkenlerimizi buna göre oluşturacağız. Şimdi geçelim klasik bir nasıl değişken tanımlarız. Klasik değişken tanımlama. Şu an değişken tanımlama konularına gireceğim. Nasıl tanımlamalar yapabiliyoruz onu görelim istiyorum. Var name diyorum. Name var dedikten sonra değişkenime vereceğim isimlendirme. Ardından bu değişkenimin veri türünü veriyorum. String, string demek bizim text değerlerimizi yani karakterleri ve alfabetik karakterleri alan ve bu karakterleri alırken de çift tırnak içerisinde yazmamız gereken alan alıyor. Şu an bir isim dediğim için örnek veriyorum. Var name Alim ismini verdim. Bu nasıl tanımlanmış durumda? Küçük harfle başladığı için sadece paket içinden erişilebilir. Buna paketin dışından erişemeyiz. Yine bir değişken daha tanımlıyorum. Buna da var name diyorum ama n'sini büyük yapıyorum. Yine veri türünü belirtiyorum. Bunun da değeri Sercan olsun. Şimdi burada ikisinin de altını çizdiğini görüyorsunuz. Bu değişkenleri henüz herhangi bir yerde kullanmadığımız için declarate and not used. Yani declarate'den ama kullanmadın diye bir hata veriyor. Bunu da bir ekrana bastırarak
görmeye çalışalım. fmt nokta print elen diyelim. Name'i bastıralım. Sanırım şöyle çoğaltabiliyorduk. Bir de şöyle name'imizi çoğaltalım. Şu an Golang temelleri klasörünün içindeyim. Ana yoldayım. Burada değişkenlerin içerisine girmem gerekiyor. cd değişkenler. Ardından da go run main.go'yu çalıştırmam gerekiyor ki benim buradaki kodum çalışsın ve çıktığımızı biz beraberce görebilelim. Şöyle değişken çalıştırdığımızda Alin ve Sercan'ın tanımlandığını görebiliyorsun. Burada ufak bir noktaya değinmek istiyorum. Bakın name ile ikisi de aynıymış gibi bir anlam ifade ediyor ama fakat birisi büyük harf, birisi küçük harf. Küçük harfle tanımladığımız paket içinden erişilebiliyor. Büyük harfle tanımladığımız paketin dışından da erişilebiliyor. Ve aynı zamanda aynı olmalarına rağmen farklı değerler taşınabiliyor. Yani değişkenlerimiz büyük küçük harfe duyarlıdır ve case sensitive dedik ya. Burada bu önemli. Yani sizin küçük harfle tanımladığınız değişkenle büyük harfle tanımladığınız değişken ayrı ayrı değerler taşıyor. Açıkçası şundan bahsediyorum. Mesela şu anda biz bir name tanımladık ve bu name'i ben normal şartlarda şöyle var name işte string de desem Mehmet diyelim. Şöyle eşitlerimizi koymadık. Bu şekilde ben bunu tanımlıyor olsaydım bile bakın kızıyor değil mi? Çünkü diyor ki burada bir tane tanımladın sen zaten. İkinci tanımlayamazsın. Ama büyük harf tanımladığım zaman ikisini birbirinden ayırt ediyor. Çünkü case sensitive olayı var. Büyük harf küçük harfle duyarlı olduğunu söyleyebiliriz. Bundan dolayı. Ee, Şimdi ben burada bir ufak bir yorum satırı daha yazayım. Sizlerde de aklınızda kalıcı olması adına. Bizim için var neydi? Anahtar kelime. Name olanı neydi? Değişkenin adı. İsimlendirmesi. Değişken isimlendirme biz diyelim. String bizim için veri tipi anlamına geliyor. Ve son olarak şöyle çift tırnak içerisinde alin yazdığımızda bu da değeri taşımış oluyor arkadaşlar. Sanırım şu an için yeterlidir diye düşünüyorum. Şimdi sırada şöyle diyelim. Tip çıkarımlı değişken tanımlama. Tip çıkarımlı demek bizim compile edildiği sırada Go'nun bizim için kendisi değişkenin veri türünü otomatik olarak anlıyor. Örneğin var city eşittir İstanbul diyorum. Şimdi burada ben ne dedim? String dedim mesela bunun veri türüne? Hayır. Ama bu kendisi otomatik olarak bu değişkenin string veri olduğunu kendisi anlayabiliyor. Hatta şuraya bir de yorum satırımızı yazalım. Go burada otomatik olarak string tipini algılar. Ve şöyle hemen bir de fmt.print elen diyelim sitemizi bastıralım. Çıktı olarak da görelim. Alin, Sercan ve İstanbul değerlerimizi çıktı olarak görebildik. Şimdi bir kısa değişken tanımlamamıza bakalım. Şöyle. Bu kısa değişken tanımlama arkadaşlar en çok kullanılan türdür. Bunu öncelikle bir söyleyelim. Önce değişkenin adını veriyoruz. Country dedim. Bir ülke ismi almak adına. Ve iki noktadan sonra eşittir diyorsunuz. Burada kısa yoldan değişkeninizi tanımlamış oluyorsunuz. Pardon şöyle Türkiye dedim. Ve verinin herhangi bir şekilde türünü vermeme de yine burada gerek yok. Peki buna bir ufak bir yine açıklama yazalım. Operatörü ile diyelim. Operatörü. Çünkü bu iki nokta ve eşittir operatörü. Operatörü ile değişken tanımlanır ve değeri atanır. Yine şunu diyelim. Operatörüyle söylemesi birazcık şey oldu. Operatörü sadece fonksiyon, bu önemli arkadaşlar, İçinde kullanılabilir değer. Bu yorumu unutmayın. Bu bizim için önemli. Bu şekilde tanımlamış olduklarımız yalnızca fonksiyon içinden tanımlanabilir. Şimdi ona bir geçelim. Bu ne demekmiş? Şöyle print eleni yazalım. Country diyelim bir.
Ve daha sonra şunu bir görelim. Türkiye değerimizi görelim. Şimdi arkadaşlar biz burada şu an kodumuzu nereye yazıyoruz? Function main süslü parantezlerinin arasına yazıyoruz. En sonunda bakın bir parantezimiz daha var. Bu arada kısa değişkenlerinizi tanımlayabilirsiniz. Fakat fonksiyonun dışına çıktığınız anda yani şu alanlarda ya da alt taraflarda bu değişken tanımlamamızı var ile yapmak zorundayız. Örneğin buna Türkçe söyleyelim. Ad diyelim mesela. İşte var ad string eşittir Sercan dedim. Şimdi bunun gibi örneğin last name 2 nokta eşittir Özen diyorum. Mesela der demez burada kızmaya başladı. Çünkü yalnızca biz bunu last name'i çünkü bulup kullanacağımız alan yalnızca burada yani parantezlerin arasında kullanmak isteyeceğimiz için genelde bir fonksiyon içinde illaki değişkeni kullanmak isteriz. Ama bunu burada kendisi otomatik olarak bulamayacaktır. Yani şöyle yapalım. Mesela fmt nokta println diyelim. Println ve içerisine ad yazmıştık değil mi birinciye? Mesela birinci adı yazdım. Ardından şöyle bir çoğaltarak last name miydi? Ona da last name yazmışız. Bakın last name yazacağım. Ve tekrardan çalıştırıyorum. Çalıştırdığın zaman non-declaration diyor. Yani bunu sen declare etmedin. Bunu herhangi bir şekilde tanımlamadın. Function'ın yani fonksiyonun body'sinde hatta bakın gövdesinde. Bunu ben bulamıyorum diye bize uyarıda bulunuyor. Peki ad kalsın sadece. Bir de adı görelim. Tabii ad kalsın dedik ama yukarı değişkeni bıraktık. Bunu kaldırmam gerekiyor ki çalıştığını görebilelim. Böyle hata olduğu zaman sintakstan dolayı çalıştırmalı. Gördüğünüz gibi adı dışarıda tanımlamama rağmen uzun olarak bir değişken olarak tanımlamama rağmen fonksiyonun içerisinde bunu kullanabildim. Ama kısa yollu böyle bir değişken tanımlarsak bunu yalnızca fonksiyonun içerisinden tanımlayabiliyoruz. Burada aklımızda kalması gereken dediğim gibi en çok bu kullanılıyor. Fakat sadece fonksiyonun içinde olması bizim için kritik. Çoklu değişken tanımlama diyeceğim. Ya bu çoklu değişken tanımlama birazcık veri türleri çok fazla olduğu zaman kafa karıştırıcı olabiliyor. Çok fazla veriye ihtiyacınız olduğu zaman ki projelerinizin birçoğunda da buna ihtiyacınız olacak. Siz yazmasanız bile farklı yazılımcıların bunu kullandığını çokça görebileceğiniz için dikkatli olmanızda fayda var. Ve tabii ki kolay ama başlangıç zamanında biraz dikkatli olmakta fayda var. Örneğin age diyorum. Bu benim için değişken adım. Parantezlerimi açtım. Birden fazla değişken tanımlayacağım için parantez kullanılıyor. Önce değişken adını isimlendirmesini veriyoruz. Ardından veri türünü veriyorum yine ve eşittir diyorum. Örneğin 30. Bir alt satıra iniyorum. Her bir satır bizim için yeni bir değişken anlamına geliyor. İşte örneğin height yani boy. Bunu da float 64 ile verelim. Bu float 64 veri tipi demek virgüllü. Tam sayı değil de kesirli sayılar mı diyelim artık. Virgüllü sayılarda kullanacağımız değerler oluyor bizim için. 1 nokta işte 78 diyelim. Sonra bir tane de boolean türünde bir değer verelim. Is student olsun. Bu ne demek? Yani öğrenci mi anlamında. Boolean değerler ya true ya da false değerler taşır. Biz de buna false diyelim. Ardından bir alt satırına geliyorum. fmt.print elen diyorum. Sırasıyla bastıralım. Age'i bastıralım. Height'ı bastıralım. Is student'ı bastıralım. Ve bunları bir görmeye çalışalım. 30, 1.78 ve false olarak otomatik olarak kendisi bunları bizim için söylemiş oldu. Dikkat ettiyseniz bakın burada veri türünü vermedim. Diğerlerine veri türü verdim. Veri türünü vermeden de böyle tanımlayabilirim ya da buraya veri türünü vererek de tanımlama işlemini gerçekleştirebilirim arkadaşlar. Yani burada da yine veri türlerini mutlaka vermelisiniz diye bir şey yok. Başlangıçta değişkene bir değer atayacağınız için o yüzden illaki veri türünü vermek diye bir zorunluluğunuz yok. Şimdi burada ikinci bir çoklu değişken tanımlama diyelim. Varla yine parantezlerimi açtım. İçerisine girdim. X diyorum. Integer olsun yine. Eşittir 10. Y diyorum. İşte float 32 olsun. Bu daha küçük değerler taşırken içerisinde kullandığımız kısım. 64 ise daha büyük uzun değerler taşıyacağımız zaman kullandığımız kısım. Mesela buraya da bool diyorum ki bu bir örnek olsun. Hatta şuraya da bir W kullanalım. Buna da string diyelim.
Şimdi gördüğünüz gibi buradaki değişkenlerin bir tanesi dolu, diğerleri de boş. Şimdi buradaki değişkenler bize bakalım hangi sonucu belirliyor. fmt.print elen diyorum x, y, z ve w. Sırasıyla basmasını istiyorum. X'in içerisinde 10 değeri var. Bize 10 değerini basacak. Float her ne kadar virgüllü bir değer bizim için olsa bile herhangi bir değer taşımadığı için burada 0 değeri varsayılan olarak geliyor bize. Boolean true veya false değer taşırdı ama herhangi bir değer yazmadığınız zaman bunu false olarak kabul ediyor ve kendisi false olarak algılıyor. W'da ise string bir değer verdik ama hiçbir şey yazmadığımız için bu bir boş değer. Hiçbir şey içerisinde şu anda olmamasını bekliyoruz. Şöyle de baktığımızda 10, 0, false ve false'dan sonra bu string olduğu için ve boş olduğu için hiçbir şey görememiş oldunuz arkadaşlar. Bu da çoklu değişken tanımlamamızın ikinci kısmıydı. Şimdi geçelim şöyle çoklu değişken tanımlama 3. Burada da A virgül B boşlukta yapalım. B virgül C diyelim. Ve bunları şöyle bakın kısa tanımlama gibi eşitlik veriyorum. Diyorum birinciye 1 diyorum mesela. İkinciye 2.5 diyorum. İşte üçüncüye de ne diyelim? Alin diyelim. Bir isim verelim. Sırasıyla tanımladım ve her biri hiçbirisine de bir değişken türü vermedim. Böyle hızlı bir şekilde birden fazla değişkeni aynı anda tanımlayabiliyoruz arkadaşlar. Yine bunları da bir bastırarak görmeye çalışalım. Print elen A, B ve C'yi aynı anda bizim için bassın. Şöyle 1.1, 2.5 ve alin değerlerini aynı anda görmüş olduk. Şimdi bir de değişkenlerimizi bir güncelleme sabit tutalım ya da böyle mi yapalım? Bir tane daha mı değişken tanımlasak? Yani onda çok bir fark yok aynı. Hadi gösterelim çok önemli değil de. First name diyelim. Virgül. Last name diyelim. 2 nokta eşittir diyorum. İşte Alin virgül Özen olarak bu iki değişkeni aynı anda şöyle string olarak tanımlıyorum. fmt.print elen first name virgül last name olarak basıyorum. Şimdi buradakiler arasında bir fark var mı arkadaşlar? Yok. İkisi de string değer. Buradakilerin arasında birisi yani üçünün de türü birbirinden farklı. Bunların ikisinin de türü birbiriyle aynı. İster aynı tür ister farklı tür verin. İkisinde de bizim için bir fark oluşmayacak. Aynı şekilde çoklu değişken tanımlamayı bu şekilde de yapabiliyoruz. Şimdi bizim yukarıda bir tanımladığımız name alanı vardı. Bakın ta burada. Alin diye bir değer tanımlamıştık içerisinde. Ben geliyorum. Name eşittir diyorum. Ve Alin diyorum. Artık benim burada name değerim güncellenmiş olacak. Ve fm print elenle name'imizi bir daha bir bastıralım. Şöyle bunları bir yorum satın alabiliyor muyum acaba? Toplu şu an Mac'te kullanırken kolay bir yolu var mı? Önümdeki klavyede çünkü yok ama. Neyse. Şöyle ben şimdi geçici olarak bunları bir sileyim aradan. Geri alırım şimdi. Şimdi name'imiz Alin'di. Yine Alin yapmışım. O zaman bunu şöyle yapalım. Tuğçe diyelim. Alin'de Tuğçe olarak güncellensin. Ve şöyle print elenle basma kısmını bir önce Alin'de bakıyoruz. Sonra name'i bastırıyoruz. Tuğçe olarak güncelliyorum. Ve son olarak güncellenen veriyi de görmeyi bekliyoruz arkadaşlar. Bir clearlayalım. Ardından bir daha şöyle bastıralım. Bakın değişkenimiz önce Alin daha sonra Tuğçe olarak güncellendiğini görebiliyoruz. Burada şöyle bir geri alayım. Kodumuzu bir kaybetmeyelim. Şimdi burada şurası Tuğçe'ydi. Ben eğer gider de eğer bazen unutursunuz oldu ki eskaza şöyle bir yeni sanki değişken tanımlıyormuş gibi bir değer içerisine yazmaya çalışsaydım arkadaşlar zaten bu daha önce tanımlandığı için sen yeniden bir değişken tanımlayamazsın. Sonuç olarak name diye bir değişken daha önce var mı? Var. O zaman bunu eşitlikle vermek gerekiyor.
Bunu aklınızda unutmayın. Ufak da olsa belki yaşayacağınız hatalardan bir tanesi olabilir. O yüzden işte sallıyorum, buna bir name işte 2 deyip tanımlayabilirsiniz. Şu şekilde. Burada bir hata vermiyor. Sadece kullanmadığımız için söylüyor. Ama dediğim gibi aynı adla bir kez daha değişken tanımlayamazsınız. Yalnızca bunu güncelleyebilirsiniz. Şimdi bir sabit tanımlamaya geçelim. Const anahtar sözcüğüyle başlıyoruz. Ve ardından mesela ne diyelim? Max retry maksimum deneme sayısı tutalım. Ve ardından verinin türünü verebiliyorsunuz. Eşittir 5. Maksimum deneme sayısı integer türünde 5 diyebiliriz. Bunun dışında const'da default, böyle bakın all caps demiştik. Default timeout diyorum. Timeout süresinin default zamanını vermek adına. Burada 30 diyorum. Dikkat ettiyseniz burada bir veri türü yazmadım. Yukarıda veri türü yazdım. Yine aynı şekilde normal değişkenlerdeki gibi ister bu veri türünü yazarsınız, isterseniz yazmazsınız. Golang bizim için bu otomatik olarak veri türünü tanımlamış oluyor. Şimdi ikisinde de integer tanımladık. Bir tane de integer olmayan string olan bir değer tanıyalım. Mesela API base URL diyelim. Şöyle ona da işte tps işte api.example.com gibi bir adres olsun. Burada da yine tip belirtmiyorum. Ama bu string olduğunu kendisi otomatik olarak anlıyor. İstersem de string olduğunu ben bu adımla belirtebilirim. Tercih yazarken sizlere kalmış. Şöyle fmt nokta print elen ile L'si büyük değil böyle. Doğru da P'si büyük diyorum. Niye? Çünkü farklılık var. Ve burada değişkenlerimi bir bastıralım. Max retry. İlginçtir, şu an öneride bulunmuyor. İdem. Derse başladığımızdan beri belki dikkat etmişsinizdir. Hiç öneride bulunmadı. Timeout. Zaten böyle derslere başladığımızda mutlaka bir aksilik, bir farklılık oluyor. Şu an bunları sırasıyla bastırıyorum bu arada. Base URL. Ve bunları bir aşağıda hemen görmeye çalışalım. Bakın en altta 5, 30 ve api.example.com değerlerini aynı anda görebiliyorsunuz. Şimdi bu main.go dosyamı şöyle bir kapatayım. Bu kalsın. Bunun dışında bir tane daha new file oluşturayım. Demo.go diyorum. Bir tane ufak bir demo yapalım. Çok önemli bir şey, çok büyük bir şey yapmayacağız ama yine de bunu bir oluşturmuş olalım. Package olarak yine main verip, çünkü demonun içerisindeki main dosyası çalışması gerektiği için buna main diyelim. Ve ardından func main yine diyorum. İçerisinde de neler tanımlayalım? Mesela şöyle bir şey yapalım. Diyelim ki var username. Username'in veri türünü onu da yazalım. String eşittir İşte user 123, böyle bir username'imiz olsun. Daha sonra kısa yolla bir password tanımlayalım. Kısa yol nasıl tanımlıyorduk? 2 nokta ve eşittir diyorduk. Ardından pass 123 olsun bu da. Böyle bir parolamız olsun. Bir tane de const ile sabit tanımlayalım. Bu da ne olsun? Maksimum login giriş sayısı, yani attempts deneme sayısı 3 diyelim. Sonra da bunu şöyle aşağı inelim. Yine fmt nokta print elenle bir bastırmayı deneyelim. Hatta print elen demeyelim. Print f ile bastıralım. Sebebi de şu: print f ile içerisinde değişkenlerin string'in içerisine nasıl yerleştirebileceğimizi bir görmüş oluruz. Şöyle kullanıcı adı dedikten sonra %s diyorum. %s'den sonra şöyle geliyorum, parola diyorum. 2 nokta üst üste koydum. Yine bir şöyle %s dedim. Bundan sonra bir alt satıra geçmesini istiyorum. Alt satır ters slash ve n harfini koyduğunuzda bir alt satıra girmiş oluyor. Maksimum giriş denemesi diyelim. Buna da şöyle %d diyelim. Ve bundan sonraki gelecek kısma da
Alt-N koyuyorum ki hani bundan sonra ben bir kez daha böyle bir bastırma işlemi yapacaksam bu benim için alt satır otomatik olarak geçsin. Koymasam da olur tabii ki de yani. Sonuçta sonrasında bir şey yapmayacaksanız koymayabilirsiniz. Şöyle username, password ve neydi? Max login attempts değerlerini aldım. Şurayı tekrardan bir clearlıyorum. Bakın neyin içindeydik? Değişkenlerin. Bizim şu anda demo dosyamız nerede? Değişkenlerin içerisinde. O yüzden burada işlemlerimize devam edebiliriz. Go run demo.go diyorum. Kullanıcı adı user123, parola pes123 ve maksimum giriş denemesi 3 olarak görüyorsunuz. Sanıyorum şurada bir şu boşluğu değer alırsam yani aynı hizada başlamamışlar ya. Aynı hizada başlamalarını da sağlayabiliriz. Evet. O boşluğu aldım çünkü hani alt satıra geçtikten sonra bir boşluk bırakmış olmuştuk. Onu geri almak için. Böyle bir şekilde yapabildik. Yani buradaki önemli olan yeni bir farklılık ne görmüş olduk arkadaşlar? Burada yüzdesi, birinci yüzdesi, birinci değişkeni. Yani ilk string'i yazdınız. Şurası bakın string alanımız. Ben bunun içerisine bazı değişkenleri eğer ki yer almasını istiyorsam efendim ekrana bastıracağım durumlarda tabii ki. Efendim printf ile yüzdesi kullanabilirim. Yüzde D kullanabilirim ya da yüzde ile beraber bir harf kullanmam gerekiyor. Genelde bu harfler yoğun kullanıldığı için bu harfleri kullanıyorum bu arada. Sizler de o yüzden bu harfleri kullanmanız gerekebilir. Yüzde S ile birinci yüzde S username, ikinci yüzde S password'e ve yüzde D olarak verdiğimiz yerde max login attempts yani maksimum giriş denemesine karşılık olarak gelmiş oldu. İlk dersimiz bu şekildeydi arkadaşlar. İkinci dersimizde görüşmek üzere.